nigo bono abakori emeremo anene gusaba nyagitari bukorwa ase orosagia rwa Kisii banyare ko bagwesokia na kobwatoka engwana yabo ase batebire ekiombe kia Kenya National Union of Nurses gedi gochikobe gwanchera abakori emeremo anene abanyagitari banyare ko bakwirana ase enyagitari ya Nduru level 4 elio gokora emeremo gwikira aria se serikali iranyare ko bekwira egetambukira ko baenekeria oburendi bwabo bagukwana ase omuchobosongo nigo abanyagitari aboigo batebire buna omusangirikano nyara ko bokorwa ngoiga amono mo county commissioner we county ya Kisii taranyara ko bagokoreta lige salinde lionsi na boigo gwikira boniga nigo enyagitari yo ya Nduru level 4 egendere ko bagegosiekwa omosaki oito bwamangana amaya dipon asanya nigo nyara ko bagotara gwikira ase nyagitari ya Kisii level 6 na gotoretera robotiro kubwatia Asebono yabeire amatuko maiga yeburwa n'ekisegi korolekana ase nyagitari ya sub county ya Nduru kubwatekana no kung'anyirwa kwe mashini kurwa ase nyagitari eyo gujese nyagitari ya Keumbu ekiombe kia Nurses Union korwa sorosagia rwa Kisii nigo bono baimurunganirie sekta y'oborendi ase batebire mbali koirana mirimo onye mbara enekerwa oborendi boisaine buna abanyagitari tusiegete Nduru sub county turiko nyeigora ntegete goteba iga amang'ana abete Nduru na amang'ana amabesana abanyagitari barengi goitu nebinto bigasariwa ase enyagitari eyo. We cannot allow our people ababara busiboro bariga baira negas ngoko chiko barenda basigari bari barendete Nduru oka ikara bagotara uchisa ngoko barenda banyagitari bari kwirana guchiaria mpaka abandu bari bakoreta amang'ana ali ebicheno babwatiru maiga yogokora igikaro no mo county commissioner we county ya Kisii oyotenere toborendi nigo bono batebire mbararora gitambukiro kende gionsi eliokoba okoenekia kwirana asemeremo na koigorwa kwenyagitari eyo na inde koruto omeranete na county commissioner ali ofisi ya governor na security ya county commander mpaka boniga kende ngeyo batoretereke baramba chite bagakora omukutano n'abantu bagali abanyagitari bororo ebaumiete kebirengeri gya karamba rocha ya korekanito atware meeting nesa county commissioner with this security team but it is not yielding anything in the PRX that bari goto chesi ororo gosi sa wait and see bono nigo baborire abanyakenyoro awo gwatiranitwe nega korekyo wesokia na gosaba amabera. The community must apologize to us and to these individuals nga they are ready for them to work for that place kirate yotora arabara obaira nego kolegas komenta naywe nigo bateba onye mwanasiasa ndokaro asogosegeta ebikora bingamu nebyo aetange kigima asenge nchobonyagitari mbotageti kuburukani wanasiasa na mwanasiasa onde bwensi oweso yasa mang'ana nyagitari abanyagitari n'abantu basomete bakurwaria abantu mbatagiti siasa igo abanasiasa bonsi bi etange ojikoreta mang'ana mnayo kunyagosegeta community ngaba chikurwania abanyagitari na kona busumbwa abanyagitari chinyagitari goeta etogubwa tutenia abanyagitari abo tobarete buogo baikaransa ororo irinde community echandike na liora amanyenga egasi yaone ne yoko kore binte ebia kore egasi ebarenge titari ugocha konya korinda abanyagitari ngonye tari gokora bwangu ngolikia tori rube kome totebe nga oborendi bwa Gusii asensemo ya serikali mbori bwa kene egekogera ebabwata upendeleo korekana ngakendi yonsi na keba mbalita getiko batayare kuripoteria getaseni Kiandizi TV korwa ase county ya Kisii elietaria nendi pon asanya.